Welcome back to Coloring Book TV. We have a brand new movie named Abusive Girlfriend. Remember, Coloring Book TV, for the people and only for the people. Watch the movie to the end. We get it right? Right, right. Yeah! Yeah, babe, mi just a Hey, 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 hey! Don't babe mi. Weh yuh come from? Why yuh tek so long? From half past six yuh gone. And now what time? 12:30. Babe, a money mi go collect come and do yuh likkle work, babe. Yuh nuh know dat already? So yuh money deh? Money inna mi pocket. Much money yuh get? 20,000. No, sir. No, wheel and come again. Weh yuh seh? 20,000 mi get, babe. How come yuh get 20,000 and mi and yuh hold one agreement seh a 30,000 yuh fi tek from di man? Cause when mi go deh, him a tell mi seh him nuh stay deh him way deh, so him a go gi mi 20, and mi tell him seh dat good, so mi bredrin. Seh mek di man style yuh? A nuh style him style mi, but sometime yuh nuh want di money deh, but true yuh cyaan do better, yuh haffi just tek it. Hello, stand up, mek mi see money. Yuh tek dis ting fi joke ting. Tek dis ting fi joke ting. A 20,000, babe, a mi get. Lord God. Yuh mek di man gi yuh 20,000. Yuh know seh mi nuh believe yuh. Stand up, stand up. Mi nuh believe yuh. Yeah, so why every time mi tell yuh something yuh cyaan believe weh mi seh? No. Okay. So yuh hide tings from mi now? Mi nah hide nothing from yuh, babe. No, yuh hide tings from mi now. No, man, a play mi a play. Mi just seh don't see. No, hold on, hold on. Yuh know seh yuh workless. Yuh workless like a dog. Why yuh so workless? Imagine, yuh gone do painting. And yuh have more trade. And yuh a tell mi seh a just di painting a deh pon. And more and more money. Suppose yuh go deh go do every trade so mi can get more money. Yuh deh pon painting. Eh? And yuh come a come hide money from mi. Like yuh nuh know mi. Yuh workless like a dog. See di money yah? Di money yah fi mi. A matter of fact, yuh nah get none a dis. So mi money and mi work hard fi, yuh tek it, hold it. Yuh know wah? Hold di five bills yah. Hold it. Go buy two cheap underpants. Because yuh see, whole a fi yuh underpants, so mi nuh know what kind a World War Three dem go inna. Di whole a dem tear up. And dat mi nuh mek yuh know. How yuh look fa? Girl, yuh a idiot. If yuh talk dem something deh mek people a hear. How yuh call it? Yuh a idiot. Yuh a idiot. How yuh call it? Yuh a fool. Yuh mad. Yuh sick. No, sorry. Yuh nuh have no sense. No, sorry, sorry bout dat. Yuh nuh know mi. Easy nuh. Sorry bout dat, easy nuh. No, weh yuh deh? Oh, yuh damn liar, yuh. Gonna mek one call now. Nonsense. Yuh mek mi cyaan buy no good underpants. Every money weh mi get, yuh tek it from. What? Weh yuh seh? No, mi a seh, yuh mek mi money fi buy good underpants. Baby, yuh a fool. Baby, yuh a fool. Baby, rubbish. Oh, my God. How mi put di rake? Throw di liquor inna mi system fa Jesus Christ. Father God, when yuh fi thief rake again, G. Hey. How yuh rake deh? When yuh, oh, see rake yah. See rake yah. See puppy. Lord Jesus Christ, dem thief off rake and lef it thick. Father God, yuh see dem a neighbor yah? Thief and thief, God laugh. Oh, mi find di broom weh mi a look fa. Find di broom. Ah, boy. Father God. Father God. Boy, none a di gyal dem see deh nuh want mi. Mi a hell a ride mi bwoy, Jesus Christ. None a yuh woman inna deh nuh want mi. Mi nuh know wah mi do. And mi is a good youth. Yo, come on. Come on. Come on. What be that now? Oh. What be that now? How? A youth. Woman a kill mi over mi yard. Weh yuh seh? Woman a kill mi lick over mi yard, youth. Yo, woman a beat yuh, hey bwoy, yuh a idiot. Yuh mek mi run up and yuh feel like a gunman a come. Weh yuh seh? Oh, yuh can't give mi no more beat deh, dawg. Yuh done beat mi enough, youth. Jesus Christ, Puppy Daddy. Yuh inna dat a circle again. Mi nuh care weh yuh run about, weh yuh go back when yuh run about for. But, let mi explain and tell yuh wah gwaan. Yuh know seh one a mi bredrin. Hold on. Hold on. Yuh see when yuh tell mi, mi nuh want it itch inna mi ears, yuh know. Cause over and over. Weh yuh seh gwaan now? Yo, yuh know seh mi nuh like tell yuh mi business. A true yuh a mi friend still, yuh know. Cause yuh see, yuh know, mi tell yuh, di whole neighborhood a go know about it. Yuh a gwaan now, Puppy Don. Mi and yuh a friend. But yuh and mi nuh friend. Cause yuh see mi and yuh friend. Yuh waan run. Pack yuh clothes dem, run lef him. Any money yuh have round deh, all di beat dem weh him a give yuh, lef it. A yuh name Puppy Don, yuh know. Nuh true yuh belly big, yuh know. Yuh can't get woman, yuh know. Memba seh yuh ugly, but yuh nuh hard fi look pon. Yo. Weh yuh seh gwaan now? Wah gwaan? Yuh nuh know seh a mi bredrin fi one painting work. Hold on, cause dis one heavy, bwoy. All di scent yuh, hold on, man, all di scent yuh can come yah, bwoy. No, sir. Hold on, hold on. No, sir. Come on, man. Spin a roll, Puppy Don. Spin a roll, man. Dat sound look better now. Weh yuh seh now? Yuh know how much time mi haffi repeat dis, youth? Oi, mi deh yah a sweep mi yard. From morning mi stress out. Dem thief off di rake and lef di stick. And mi haffi thief fi neighbor. Jesus Christ, Father God. Mi haffi, mi find one broom weh mi have deh so mi neva memba seh it did deh. A miss mi mouth, mi seh den di neighbor rake and broom mi thief. Anyway, na dat mi come fi. Weh yuh seh now? Come tell mi yuh business. Yeah, cause mi nah fi listen, yuh know. Weh yuh seh now? Mi a seh, one a mi bredrin give mi a work. And mi charge di man 40 grand. And di man a bawl like a baby. Mi nah cut yuh, yuh know. Mi know yuh, yuh know. All when a 40 grand a charge di man, yuh lie, yuh know. Yuh ain't charge di man all 60,000 so a 40 grand. Anyway, mi a listen. So mi charge man 40 grand and di man seh him can pay 30. And mi tell mi woman and mi woman agree. Cause yuh see she now, it's like mi haffi, when mi a do something, mi haffi tell her and she agree. Come like a Memba weh a seh. When woman agree, dem nuh agree. Dat a di first mistake yuh mek. Alright, gwaan. So mi a tell yuh seh, when mi go so now and mi go collect di money a while ago, mi a try squeeze a box inna mi pocket. Gwaan, gwaan. Cause mi know weh it a reach. Gwaan. A nuh laugh mi a laugh offa yuh, Puppy Don. A memba seh yuh carry business come give mi, yuh know. Mi deh yah mind mi own business, yuh know. Mi a tell yuh seh mi a try squeeze off something inna mi pocket, youth. And mi put 20 or so. Yes. And hide off something deh so and tell di girl seh a 20 mi get, youth. Yuh nuh know seh a beat di girl beat mi up deh and find di other money pon mi and tek di whole a it and give mi only five bills, yuh know. And seh mi fi go buy underpants cause di whole a dem tear up, yuh know, youth. Hold on. Mi clean out mi ears when yuh come yah so look while. Weh yuh seh? Muma beat yuh and tek yuh money? Yes. Fi yuh money, muma beat yuh pon? Fi mi money weh mi work hard for and give mi dis $500. See di $500. So weh him give yuh $500 fi do? So mi fi go buy underpants, cause di whole a dem tear up weh mi have. Dem Puppy Don nuh good woman, man. A from when dem inna tear up underpants dem, dawg. A good woman. Him, watch out, yuh see a woman deh, him rate yuh. But him nuh rate yuh. But yuh see yuh. Yo, tek dis back and buy it. Yeah, mi, Weh yuh seh? Mi can't, mi nah buy nothing wid dis, yo. Dis Weh yuh seh? Weh yuh seh? Yuh want mi fi tek dis? Mi a put it down a church, cause mi a go a church, mi give offering. Mi nuh want it. Hear weh mi a seh now? Let mi show yuh something. How yuh deal wid woman. Borrow dis. Yuh nuh know who else fi give yuh. Yuh see who nuh grow deh? No, a nuh mi alone a grow deh. Mi and yuh a grow deh. Mi? Yeah. And yuh? Yeah, more yuh follow mi go over deh fi get mi money, cause, yo, a lef, more lef out a di relationship deh right now, yuh know. Puppy Don. More yuh follow mi go over deh and tek mi money. Mi rate yuh. A over yah so mi a come forward and mi sleep yah so. Yuh know seh mi rate yuh. Yeah, mi know. But yuh see right now, mi nuh rate yuh, yuh know. Mi nuh tek beating, yuh know. Watch out. Mi nuh tek beating from a woman. Yuh nah go get no beating. Yuh see mi wid a woman? No. If mi nuh have a woman, weh yuh see mi do? Mi go buy. Di woman seh nuh want mi. Cause mi nuh want dem. So sometime yuh fi tap one di woman deh, but yuh a want dem, dat's why yuh a get beaten. So weh yuh seh yuh want mi fi do? Mi want yuh go over deh, go follow mi fi get mi 29,500. Him a shake when him lean up inna di corner, him still deh. Ah, yuh know seh yuh a tell mi something, mi nuh want go back over deh now, youth. Yes or no? It's still over deh. Ah, him over deh? Yeah. Just follow mi go fi mi bag. Mek mi flip on di van. Mi a follow yuh go a di gate. Right a di gate, mi a follow yuh go, yuh know. Yeah. Yeah, yuh good? Yeah, man. But yuh waan know why yuh name Coloring Book Boss. So yuh so now go over deh. Watch mi. Watch mi. Yo, mama! Forward. Run yuh money. Yo, mama, forward. Run yuh money. Same way, yuh hear? Yes, sir. But yuh see, if yuh nuh work out, a nuh my fault, yuh know. 'Cause yuh nuh learn weh mi just seh. Lead di way. A gate mi a follow yuh go, yuh know. Hold on. Portland, mi get dis now. Tek time wid it, man. Come on. Go on. Yuh memba weh mi tell yuh seh fi do? Yeah, mean, hey girl. Hey girl. Run di money now. No, tell him forward. Run di money. Pinky, pinky, pinky. Weh in deh? Weh in deh? Weh in deh? Up it and go on a front, no man. No fear, woman. Go on a front. Mi, go on. Go on, no man. Yeah, mi come on and disrespect yuh, up it and. Hello, hello, hello. Look how long mi a walk and a look fi yuh. Sorry bout dat, babe. But a mi bredrin mi come. Look how long mi a walk and a look fi yuh. Yuh want mi murder yuh wid lick? Eh? Hmm? Yo. Eh? Yo. Up it and. Yuh want mi murder yuh wid lick, idiot? Up it and di 500 yuh gi mi last. How yuh deh? Yes, sir. Lord Jesus Christ. Pop it and. Hey, run di money now. Run di money now. Weh yuh a do? Tell him fi run di money now. Tell him fi run di money now. Lord Jesus Christ. Puppy, yuh can't go over di wall, yuh too big. Mama, tek time wid him. Bad boy. Mama, tek time wid him. Jesus Christ. Father God. Lord God. Come back yah so. Hey boy, weh mi seh? Puppy Dan, come yah so now. Puppy Dan. Jesus. Come back yah so now. Come up inna di sun. Jesus Christ. Puppy Dan, di sun hot. Come yah so, go turn up inna di sun. Puppy Dan, di sun hot. Watch out. Watch out. Stay deh so. But Father God. Pinky. Mama. Lord God Almighty. Mama, Puppy Dan gi mi 500 dollar weh yuh gi him fi buy di underpants. Seh fi follow him go up deh, 'cause yuh tek weh him whole a him money. Hello, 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 hello. Please, not today. Mi nuh want yuh seh nothing to mi at all. Yuh see, when yuh see mi and mi man business, stay out a it. Low wi business alone. It don't concern yuh. Nonsense. Mama, mek mi tell yuh something. Mi used to be one burner, now mi a nuh no burner. A yuh man carry business come a mi yard. A matter of fact, gi mi mi hat. Gi mi mi hat. Hold on now, crosses. Come on, back. Mi can gi mi him bag. Hold on now, crosses. Yuh nah learn nothing. Alright, now go and block mi, go and block. Gi mi mi bag, go and block mi, go and block off. Hold on now, crosses. Go and go tek yuh beating, Puppy Dan. Lord Jesus Christ. Whoa. Jesus Christ, Father God. Stop, stop, stop it. Stop it. Yuh hair look nice, yuh know. Anybody would do it, dem do it good, mi nah tell no lie. Yeah, baby, thanks. Why yuh pickney dem a mek bare noise inna house? A so dem tan, dem a look up at mi. But fi mi hairdresser, him a tell mi seh a mi and client with di longest hair. Yeah, him a seh. Yeah, fi true. A nuh lie, him a seh a man look youth deh name Jonty. A bare drop dat man deh drop off. Yuh nuh know good hair pon him. Yeah, man, a mi have a good hair, baby. Like, yuh a go have some good hair too. A see yuh pickney must love fi mi hair. Fool pickney, if yuh seh. Dem hair go long, yuh see how my hair now? My hair long. Yuh haffi go on, man. So, weh yuh have plans fi today? Mi did fi go a tax office, but boy, mi a tell yuh true, mi nah feel any vibes deh. After 12, yuh waan go a tax office? Dat mi a tell yuh, baby. No, yuh haffi go early tomorrow morning. A dat mi haffi do. If police catch mi pon di bike, dem just haffi go lock mi up. But mi nah go, mi nah go. A who a go lock up yuh now, mi father? Bro, normal pree, man. Police lock up yuh? No, no police nuh lock mi up. Mi a seh if police catch yuh. Unu phone a ring from morning? No, sir. Unu phone a ring? Check if unu get no missed call from yuh bredda. No, no, what? Yuh bredda nuh call yuh? No. A shop mi a go. A lucky thing seh mi see yuh. Him woman round a beat him. And a come tell mi, come tell a shop. Shopkeeper. Shopkeeper. Shopkeeper, beg yuh orange juice. Sell more orange juice, please and thanks. Listen, listen. What yuh mean him woman round deh beat him again? Wah mi just seh mi a go? Mi seh mi a come a shop and mi see yuh. Wah mi tell her seh? Wah mi tell her seh? Yuh know what, come on. Play wid mi body. Yes, mi nuh like weh yuh a disgrace mi pon di road, yuh know. Yuh mek all mi friend out deh a laugh offa mi and something. Hey, yuh see di bwoy deh colouring book? Mi nuh want yuh a par wid him. Yuh see when yuh see him pon di right, tek it left. Yuh understand wah mi a seh? Mi see him pon di right, tek it right. Oh, sir. Have sense inna yuh big head. Have sense. So wah yuh seh then? Mi seh when yuh see him pon di right, yuh tek it left. What? When mi see him pon di right, mi tek it left. Oh. Yuh see dem bwoy deh? Dem bwoy deh a whore. And mi nuh want him come gi yuh no woman. Cause yuh nah come short down my money weh yuh a gi mi right now. Although yuh a short it already. And a tell bare lie. Don't play wid mi, yuh know. Babe, mi nah play wid yuh, seh yuh a no game. Cause there is nothing good about colouring book. Yuh understand wah mi a seh? Yes, babe. I wonder if yuh understand. Cause yuh look like yuh nuh understand, yuh know. Mi nuh want yuh play wid mi. Understand wah yuh a seh, babe. Mi nuh want him come gi yuh no woman. Nothing like that, babe. Nuh seh so, man. Just, yo, yo. Head big like Edmundo. Yuh know seh, mi have a strong feeling seh colouring book waan gi mi man woman. If him ever, yuh know mi feel like seh di man a cyaan keep one woman, di bwoy colouring book. A because him a one minute man, just like how some gyal and some bwoy cyaan keep a work. But watch, if him ever seh mi gi him one a, hey, yuh see di hand yah? A one uppercut mi waan gi him. Nonsense. Ramp wid mi colouring book. Yuh see. Oi! Mi nuh suppose to tell yuh seh yuh bredda round a get beaten. Eh? Mi nuh haffi come tell yuh, a pass mi a pass, yuh know. Mi a look out fi him, yuh know. Yuh bredda come like him born fi get lick. A nuh lick him born fi get. Boof! Baff. Baff! Yeah. A dat him mek fun of. Orange juice, please and thanks. Gi mi one juice, please and thanks. So yuh nuh talk to him from morning? Oi, a two big sum mi draw lick offa him, and him run. Yeah. Him run. Lord God, every time mi talk to Puppy Dan, Puppy Dan nah hear wah mi a seh. Mi, Jesus Christ. Puppy Dan nah hear mi. Mi nuh know wah again fi Hold on, hold on, hold on. Yuh look pon yuh bill inna shop. Excuse me? We talk about that later. No, no, yuh see a shop yah come, so pay fi yuh juice. We talk about that later. Hold on now, mama. Yuh pink yah. Come here. Come here. Stand up inna sun. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Mi cyaan spell lie, yuh know. Mi only can spell truth. What? No, so yuh stand up inna sun fi true? See mi? Yeah, mama yah. Yeah, mama yah. Don't move. See mama yah. How him do it? Mi nuh know how him do it, but don't move. See mama yah to mi now. So wah yuh a seh now? So wah yuh a seh now? Ask it up yuh face. Mi seh, mama, Puppy Dan gi mi $500 weh yuh gi him fi go buy underpant and gi Puppy Dan gi her, gi him, wah yuh seh, Pinky gi Oh, mi a boy, no, man, no, man, yuh haffi tell di story, man. No, yuh come here. So yuh nuh call, yuh nuh voice note, yuh nuh text, yuh know. No, no, what if him battery dead? I mean, still a get lick fi dat eye case. Boof. Boof. Alright, mi a sweep up mi yard. Mi come out inna di morning. Mi cyaan find mi rake. When mi find di rake, dem thief off di rake and lef di stick. So mi nah look fi one broom and mi couldn't find out. And mi realize seh, yuh see di broom weh mi find, mi put it over yuh neighbour yard, but mi nuh remember. So mi put it over yuh neighbour yard. Put it over. Who school yuh go? Eh? Just normal. Dat mean seh yuh go by neighbour yard go thief. Nah, nah, Lord God Almighty. Baby, normal, man. Yuh see when mi thief it? Anyway, mi a see Puppy Dan. Puppy Dan run in. Yeah, Jesus Christ. Mi run, cause true mi have one iPhone. Mi feel seh a police a run him down. Puppy Dan seh, ah, ah, ah. Him woman a run him down. So over yuh yard him come get lick? Him man come tell mi him business seh woman beat him up. Boof, baff. Yuh wouldn't tell dat. Puppy Dan a one wicked, yuh know, yuh know seh woman always a beat him. Puppy Dan get 60,000 fi Europe and tell woman seh a true, that's why man. No, yuh forget. Yeah, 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 Puppy Dan, yeah, no, no. Seh mama gi him $500 and seh, see di 500 yah. Go and go buy underpant, cause pay to Europe. Nuh seh mi seh, yuh know. So a pure tear up underpants yuh slaughter, Jesus Christ. Oi. A mi bredda, but mi nuh waan laugh, but mi haffi laugh. No, man, yuh a gwaan now. A lick fi lick some sense inna him. Mi a go up a one road up so. Yuh know, man work out a supermarket out so. Brown and bleach out. So if yuh see him a come, just ring and hang up. Mi a go link him sister, 'cause mi and him go a same church. Yuh turn Christian now. Sometime. Big up unuself. Memba fi pay fi dis. No. No, yuh go pay fi dat, yuh know. Because a news him carry come, yuh know. So, babes, mi look like news bug. Wah mi a do wid news? Normal priest, yuh know how artist ting go. But babes. Puppy Don a call mi from morning. Yo, mi nuh understand Puppy Don. Mi haffi go go out deh, but a nuh today. Mi have too much tings fi deal wid today fi go up a mi bredda. A mi bigger bredda, yuh know. Why him haffi go through stuff like dis? Babes. Him have sense. Babes. Not because mi mother teach him fi nuh lick woman. Dat nuh mean seh. But yuh mother never teach him fi mek woman lick him. But mi a seh to yuh, babes, just if him waan siddung and tek lick or run and hide from lick, mek him do it. But yuh need fi go lick some sense inna head. But differently still, yuh see dat youth deh, mi nuh want him come over yah. 'Cause is a bwoy wid whole heap a woman. Yuh see all dat church deh weh him a go. A football him a play, yeah. Football him a play. Mi know, yuh know mi a talk bout. Hey, when him a come over yah, dat nah nothing fi do wid mi. Yeah, nah nothing fi do wid yuh, but mi nuh trust him. Hello, mi a go and go, mi a go. Pay fi drinks, man. Pay fi drinks. No, mi nah pay fi it. Yuh a pay fi it. Yes, mi nah no money. Bredda! Bredda! Open di door because mi cyaan believe wah mi a hear. Come, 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 come. Mi cyaan believe yuh. I mean, all night, mi haffi come inna rain because a wah gwaan. Listen, listen, listen. Wah yuh tek tings fa? Eh? Yuh wah? Yuh mi bigger bredda or yuh mi sister? Which one? Yuh cyaan bother mi though. Go in here. Yuh stay forward over yah for now. Mi come talk to yuh because. Oh. Come this side. A pinky side. No, nuh do dat, man. Nuh do dat. So show pinky side, mi cyaan go over dat side. Yuh know she stay already, sis. Mi cyaan bother di argument. How fi money buy bed? A fi money buy, but a fi har side a bed dat. A she sleep deh so, a mi sleep yah so. Listen, listen, a nuh dat mi come over yah, but still and still, yuh know. Mi come over yah fi find out why yuh have Pinky a beat yuh. A lie! A who tell yuh dat? A lie dem a tell pon mi. Pinky cyaan do dat. Yuh mad, a who seh so? Nuh do dat, man. Shame on yuh. Because your friend come over mi yard yesterday, come buy juice, but when mi check him stock, him put di juice pon my bill. And then him tell mi all a yuh business. Tell all a mi business, seh wah? Seh Pinky beat yuh. Even pon di road. Mi seh a lie him a tell. Yuh believe dat, sis? A ramp mi and Pinky out a road a ramp and she hand just go so. And mi get one likkle cut 'cause through har fingernail dem long. Yuh mad, Pinky? Stop believe weh him a seh. So what kinda ramping dat? Yuh know seh yuh haffi ramp inna yuh relationship, it cyaan boring. Yuh ramp inna yuh relationship. Well, other people tell mi news. And mi come over yah come hear Pinky a beat yuh too. So wah yuh a try fi seh? Wah yuh a try fi seh? Talk to mi. Alright. Wah bout di $500 weh Pinky give yuh fi go buy new underpants? Because di underpants dem tear. Wah bout dat? Talk to mi. Alright, sis, fi tell yuh di truth. Pinky, a true him a tell, Pinky did beat mi fi true. Oh, Jesus. Yo, a so colouring book can chat. What a man terrible. Yo. Alright, sis. Fi tell yuh di truth. Yuh know seh, yuh see all colouring book now, and him shop him forward permanently, yuh know. Yuh know seh a come a man come fi tell dem mix up. Him chat too much, yuh know. Mi friend boy, him chat too much, yuh know. Him love mix up too much, yuh know. So wah yuh a try fi seh? Him never fi come over deh come seh nothing? Him never fi come tell yuh dat, man. Why? Eh? Mi a yuh sister. Mi want di best fi yuh. Mi cyaan mek yuh stick round inna one abusive relationship. Dat nuh good fi yuh as a young bwoy. Look pon yuh. Yuh nuh ugly. Other woman out deh want yuh. Sis, mi understand, but mi love Pinky, yuh know. Oh, Jesus. Love is a terrible word, mi bredda. Love. So yuh a try tell mi seh now, seh mi fi lef Pinky? Dat yuh a try? Yuh mad? Nuh seh so, man. Sis, yuh feel like seh Pinky love mi? And mi love Pinky. Yuh mad, how mi fi lef Pinky? Yuh mad? Listen to mi, bro. Yuh mek mi come over yah inna rain fi talk to yuh, yuh know. Mi nuh like wah a gwaan between yuh and Pinky. As a matter of fact, yesterday after yuh friend leave mi yard, Davidan go seh to mi seh him nuh want di man come a him yard because him nuh like him. Him nuh like how him a pree mi and dem something deh. Like him like mi. So sis, yuh like coloring book? No. Oh, 'cause mi nuh want dat bwoy deh inna mi family, yuh know. Relax. Oh, mi just a seh something. Mi nuh want him inna mi family too. Relax. Wah gwaan, babe? Yuh come back now. How yuh deh? Babe, a mi sister, yuh know. So? Babe, just nuh bother with di attitude. Hello, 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 hello. Gwaan over some more. Puppy Dan nuh own so much part a di bed. Go over some more. So wah yuh mean by mi bredda nuh own so much part a di bed and a fi him money buy it? Wah yuh a do? Babe. Hey, hey, don't touch mi, yuh know. In front a mi. So? But yuh nuh easy. And yuh know seh, a matter of fact, a yuh sister? Mi nuh believe seh yuh sister. No, a nuh yuh sister dat. Dem seh a yuh sister, but a nuh yuh sister, 'cause no DNA nuh run yet. Dis look like a jacket. So wah yuh a try fi seh? DNA haffi run? Hey, girl, yuh sick? Hey, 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 yuh sick? Yuh sick? Yuh sick? Mi bredda, yuh can't grab mi up. Yuh sick? Yuh sick? Let mi go. Hey, hey, yuh sick? Yuh nuh easy. What dat so? Yeah, yuh waste a time. A matter of fact, go deh so. Yeah, yuh sister go deh so go chat. As a matter of fact, mi nuh waan do no chatting. Yuh see yuh girl, mi. Hey, girl, none a dat. Mi can't touch mi now. Yuh think yuh can? Hey, girl, mi can't touch mi now. Sis, sis, easy now, 'cause when I gone, mi alone now get di beat. Easy now, sis. Eh? Sis, just go. Go out deh so with yuh sister. Go out deh so with yuh sister. Sis, build now, sis. Sis, sis, mi call, sis, mi call. Just build, sis. Come to dem mad people, yeah. Sis, mi. Babe, just, how yuh a deal with mi so? Gwaan out deh so go chat it. Yeah, idiot. Hmm? Yuh fool. Just build nuh, be sorry bout dat. Yuh know, yuh know seh style yuh style mi. Mi nah style yuh, mi sister come talk to mi, sister can come look fi mi, babe. Hey, don't mek di gyal come back over here now. Don't mek di gyal come back over here. Yuh know seh nah go like mi seh. Don't mek she come back over here. Mi done talk. Oh, 'cause yuh a gwaan like seh yuh know seh mi head sick already. Mi head sick and waan part mi chip. Wah yuh go pon di road go do a while ago? Nuh ask mi dat. Mek mi tell yuh something. Yuh sister nuh good fi yuh. Coloring book nuh good fi yuh. And mi alone good fi yuh. Get dat inna yuh big head. Babe, yuh alone good fi mi and yuh a deal wid mi so. Yuh fi get deal wid so. 'Cause yuh nuh have no sense. Mi a wash up di plate dem fi yuh get something fi eat. Which is right. Yuh see when yuh done wash up mi plate dem, gwaan go look some work. Because mi hair waan change, mi nails waan change, mi toenail dem waan change. Hello, and mi need some new clothes. Excuse, gwaan. Gwaan now, move, move, move. Tony is a one big dirty bungle, nuh waan dash weh and roll dung di hill. Nonsense. Hello! Come here. Yuh know seh mi go wash up di plate, babe. Around one month now, mi oil nuh change. So yuh see when yuh go in deh so and come back, mek sure seh yuh come fix mi business. So, babe, yuh know seh mi done haffi go look bout, go get work. Mi seh fi gwaan. Love yuh hair. I might give yuh more love. Yes! Mi oil a go change. So mi haffi love Pinky. No, mama, a inna mi bed mi deh. Yuh nuh hear fan? Mi nuh feel good. What kinda gyal yard mi deh, mama? Yuh nuh hear fan? Mama, mi a call yuh back. Mi mother a call mi. Alright, mama. Mi soon call yuh back, mama. My brother, mi see yuh still. Yuh come like a breeze. So what now? Why yuh a smile so? A married, yuh nuh married? Oh. Yeah, yuh boyfriend, Davidan. Don't worry bout dat. Mi come fi talk to yuh bout mi brother. Mi nuh love mix up, yuh know. Mi nuh love mix up. But true mi respect yuh, wah yuh a seh now? True mi know seh yuh a him only close friend him have, mek mi a come to yuh. Mi just go up a him yard, right? And mi a talk to mi brother. But him did a lie to mi, so. But hold on deh. Yuh nuh have a man? How dat affect yuh? No, mi nuh mean it dat way. Why yuh nuh go tell him Puppy Dan business? And yuh a Puppy Dan friend. Lord God Almighty. So mi haffi come to yuh. Alright, yuh see, true mi a one good youth. Alright, alright, wah yuh seh now? Mi go up a yard a while ago, right? And mi a talk to mi bredda and so forth. Yuh nuh know seh Pinky pop in. Lord God, Satan come. Fight mi. Father God. So mi haffi run up pon her and mek she know seh mi nuh like mi bredda. So mi bredda a push mi out a room and a tell mi seh when mi gone him go get beaten. Mek sure yuh nuh stay like Puppy Dan, yuh know. Cause when Puppy Dan get beaten, him seh nuh get no beaten, yuh know. When yuh seh run up pon him, yuh run up pon him mad. How yuh mean? Lord God, mi rate yuh. Mi rate yuh. So wah gwaan after dat? Mi lef and come, a mi yard mi a go because mi nuh understand her. She waan rude mi bredda. She waan all di bed. Hold on deh. Hold on. Yuh seh yuh lef. Yuh sure a nuh run yuh run? Yuh run like a wounded dog. Relax. Mi a bad gyal, weh mi a run go? Oh, mi seh mi, hey, mi rate yuh, yuh know, and mi and yuh fi par. Wah gwaan again, yuh know? So mi deh pon di bed lean up, yuh know. Yuh know seh dem bed big, yuh know. So mi go pon one side a di bed. Mama go tell mi fi go over dis a party fi Puppy Dan. My bredda money when No, man. Buy bed. No, man. Go tell mi seh a party inna bed. No, man. No, man. Wah yuh seh bout di bed? Yuh nuh hear? Mi nah repeat miself. Mi nuh born two time. Mama come and seh fi go over Puppy Dan part a di bed. So a nuh fi deh mi two a bed. When yuh check out, yuh see how mi party phone? Over yah so a fi Mama and di likkle party a fi Puppy Dan. Look how Puppy Dan big. Dis a likkle party. So Mama get three quarter and Puppy get quarter pound. Lord God and Mama, mi seh mi nuh love people business, but mi rate Puppy Dan still now, but mi nuh want when mi and him a par, people a seh, see Puppy Dan dem and him friend dem beat up Puppy Dan. Mama, listen mi nuh, man. Yuh cyaan mek Puppy Dan, yuh cyaan buss one coconut inna di crossroad, mek him lef. Look like a dat mi haffi go do. Buss one coconut. Buss inna di road. A next thing weh mi waan talk to yuh about. Other day yuh come over mi yard, right? Father God, a wah mi do yah now? Wah mi do? Yuh nuh pay fi juice? Mi pay fi juice. Oh, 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 oh. So fussy fi man. Sorry, sorry. No, sir. Sorry, sorry, sorry. Mi cyaan believe yuh. Sorry. Yuh come over yard, my boyfriend go seh him nuh like how yuh eyes mi and Father God. Him seh yuh like mi or whatsoever, so him nuh want to come over yard. A so yuh seh? Father. So, Mama, yuh nuh tell mi seh yuh like mi. Jesus. Relax, mi never tell her dat. Sorry, sorry, my apology. My apology. But mi nuh like yuh. Mi nuh like yuh neither. Mi nuh like yuh neither. If yuh never like mi, yuh woulda come up pon mi so a while ago. Relax yuhself. Who come up pon yuh? Mi come up pon yuh? Listen, listen, listen. We nuh deh Dash yuh dat, man. Come in, dash yuh dat. A matter of fact, hey, oi. Mi tell yuh seh mi a go pon a ends. And mi tell yuh seh fi call mi. And yuh mek di man come. Mi haffi jump wall, scrape up mi foot, buss out mi slippers weh mi trust. All mi shorts lef round, mi blue shorts. Yuh know seh yuh wicked, girl. A purpose yuh do it fi. Yuh want di man catch mi, yuh know. Hey, mi seh mi up deh a pray. Mi nuh memba when yuh tell mi fi call mi. Mi up deh a pray, see. And when mi a pray, Mama seh, "Lord Jesus Christ." And when mi do so, Mama go inna Psalm 23. Mama seh, "Mi want it." And mi just gi mi. Lord God. So weh yuh a go yah now? So weh yuh a go yah now? Hallelujah, mi cyaan believe it. Mi come from mi yard. Galang, yuh look good still. Yuh gi mi back mi money fi juice. Jesus Christ. Listen mi. Puppy Dan a go pon a work. So when Puppy Dan gi mi money, mi a go gi yuh money. And a $5,000 a gone up each day go pon. Go deh, each day go, go. Di money. Mama, Mama, seh yuh didn't tell mi seh yuh like mi. Mi don't like, go on home later. Yuh see dem a, hey, yuh see dem a gyal yah? A so when yuh want, hey, mi know him like mi long time, yuh know. If him nuh like mi, Puppy Dan, mi inna yuh family. Boy. Hey, lock up, lock up inna yuh place, sir. Yuh mi a wait pon. Weh yuh gone so long? Mi nuh tell yuh weh mi a go already. Yeah, but yuh tell mi wrong. A wah gwaan? A whole heap a things gwaan. Like what? Yuh cyaan believe seh mi over mi bredda yard a talk to mi bredda. And when di woman come in and disrespect mi and ting, mi bredda back mi off from di woman. When di woman a must fight over dem. Might be him bredda, him bredda, might be him bredda, might be your bredda. Feel seh woman lick hot. A whole heap man get on, so yuh nuh want di woman lick yuh. Yuh haffi pray dat too, baby. Likkle. And dat, mi know seh a bad gyal, yuh da buss up him face, yuh know, but might be your bredda nuh want it reach to dat. So probably dat. So? Wait, so almost fight? Yeah. So dat's why yuh gone so long? Yeah, a grab up gwaan. Till mi just get mad and come out a house. Cause mi cyaan bother wid di foolishness. No, man, nuh go a people yard go fight dem, man. Yuh cyaan mek dem something deh happen, happen. So after that, after yuh go a yard now, weh yuh do? Just come straight over? Yeah, when mi a come, mi see look dirty foot boy colouring book, yuh know, pon di road. Mi just walk past him. But yuh know wah grieve mi most, babe? What? Mi seh di gyal go look pon mi and seh mi and Puppy Dan a nuh bredda and sister. But seh wi need fi do DNA test. A lie yuh a tell, baby. Baby, a lie yuh a tell. Mi go box down him right now, yuh know. No, mek dat tan. Babes, yuh can't, gyal a disrespect yuh. So wah yuh bredda seh? Mi bredda nuh seh nothing. Yuh shoulda box him too. Him come like some idiot. Babes, I tell yuh di truth, yuh know, mi nuh like dem likkle style, yuh know, but yuh know. A bare disrespect mi go up pon mi bredda yard. Don't go back up deh. Don't go back up deh. Cause mi nuh want nobody a tek advantage or a try style yuh. And next thing too, don't par wid colouring book. If yuh see him, yuh can seh hi one time, but nuh seh two. Cause come mi know him tan. Mi know how him tan, that's why mi a tell yuh, mi a tell yuh fi yuh own good. Colouring book a nuh good somebody. Him a whore. And him love carry people business. Him come like old fridge, him can't hold nothing. Him can't keep nothing. I tell yuh di truth, babes, mi nuh like dat. Mi nuh like dat. Alright, anything yuh seh. Mi a cut up it, mi a cut up chicken. Alright, curry it. A curry or? A fry mi want it, but cut it and curry it. Alright. Alright. Mi a come. Nuh talk to colouring book again, yuh know. Lord Jesus, mi nah talk to colouring book again. Mi just go past and seh hi. Hi too much. Just seh H. Nuh seh H I. Alright. Mi nah laugh. But yeah, I can't talk, man. And I'm not fact too. Wah happen to yuh? See mi deh a ask, weh yuh a do? Mi nuh just, wah happen to yuh? Wah deh pon yuh brain? Talk to mi. Mi nuh want yuh a talk to colouring book. Mi nuh want yuh a talk to colouring book. Cause yuh good deh tell him something and dat style. And him care bout mi business already. All fi nuh cuss up, cause him man deh old. Babes. Yes, baby. Listen to mi. Yes. Yuh see, inna dis relationship, yeah, yuh a do everything weh yuh fi do. Yuh understand wah mi a seh? Yes. So, nuh worry bout colouring book or whatsoever. Nuh think bout him because there's no secret between mi and yuh. Yuh a play yuh part as a man. Yeah. Even inna di, yuh understand? So nothing nuh deh deh fi yuh worry bout. Alright, baby. Just relax yuhself. Alright, I sit down and baby. Yeah, man. Nuh bad like this though, not so? No, man. Nuh bad, yuh know. Alright. Relax yuhself, man. No, so nuh bad, man. Alright, cut up di chicken, man. Yeah. Remember fi nuh seh hi to him, yuh know. Relax yuhself. Alright. And by the way, wah yuh mean by old fridge? Him plug in or him plug out? Which one? I know dat. Mek him ever plug yuh in and show yuh how mi brain get plug out. Nuh ramp wid mi. Go on inna kitchen. Relax. Go on inna kitchen. Go plug in and plug out. Alright, bro. From mi a go a school, yuh know. Mi nuh know yuh funny, yuh know. No wah? Mi seh mi nuh know yuh as yuh, like, mi nuh know if yuh funny. How yuh a sneak up pon mi so? A dash mi did waan dash dat inna yuh mouth, yuh water deh, cause yuh chat too much, yuh too mix up. Who does that? Nuh yuh? So wah yuh a dash water inna mi mouth fah? Cause yuh chat too much. Mi nuh like yuh style, man. Half a something gwaan and yuh gone tell people mi business. Just give mi a lick inna mi chest. But a fi mi yard mi deh, yuh know. Wah yuh seh yuh a go do mi? Cause a fi mi yard mi deh, cause mi, a nuh dream mi a dream, a fi mi yard mi deh, yuh know. Wah yuh seh yuh a go do mi? No, man. If yuh cyaan dash water inna Pinky mouth, a fi mouth yuh want. Yuh nuh throw nothing pon mi. Mi nuh throw nothing pon yuh, youth. Oi. But yuh fi easy off a face style, my youth. Cause yuh know, yuh talk too much. Mi and Pinky inna fight. And yuh gone down a mi sister and tell mi sister seh, yo, Pinky a beat mi pon road. What kinda style dat? A dat yuh likkle mix up sister tell yuh? Yuh nuh fi seh mi sister mix up, 'cause yuh mix up. How mi mix up? What yuh mean how yuh mix up? What kind of paint? White or black or blue? What yuh mean mi mix up? What yuh talk about? Listen, yuh see my sister, she a girl and yuh a man. So yuh see she mix up, and she a girl. She have crotches under her, she have front under her. So yuh nuh fi follow girl something and mix up, yuh a man. So hold on, hold on. So yuh know seh yuh sister have a tan underneath him. How yuh know dat? Yuh mind tell yuh dat? Hey, mek mi tell yuh something. And listen weh mi a seh good. Yuh know seh mi a go stop mek unu come a mi yard come tell mi unu business. 'Cause memba, yuh know, a unu come a my yard come tell mi, a shop mi a go. Shop mi a go. Yo, mi know yuh, a never shop yuh a go. A dash yuh a go dash mi business pon her. No, no. It's like how mi nuh dash yuh water pon yuh. No, so yuh go dash. Calm down, coloring book. Coloring book, calm down. Calm down. 'Cause mi nuh want. Puppy Dan, if mi have a bike, and mi a ride di bike, and mi drop off, and one a mi finger pop, yuh nah go tell mi family seh mi finger pop? Yes or no? Yeah, mi a go call dem and tell dem dat is a different case. Okay, so if mi now, down my yard, a sweep up my yard, and yuh come tell mi seh, "Yo, man, beat up yuh," and mi a go a shop, and mi see yuh sister and mi tell him, "Puppy Dan, I'm not a good friend." No, tell mi, I'm not a good friend. Tell mi. Yeah, but a nuh everything good fi talk. Mi tell yuh something. Yuh see, next time, mi nah tell yuh sister nothing. Yuh know weh mi a go do? Mi just a go video miself and talk and put it pon mi status. And yuh see who waan see it? No, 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 ready, a go tell mi sister. Ready, a go tell mi sister. No, no bother bring. Better mi tell him, yuh know. Bother bring it pon social media. Yuh smart, dat true. Dat look like a mama man thing, fi true. Yeah. Dat. Oh, yo, yuh know yuh a gwaan, 'cause mi know seh yuh always a get di latest news. Wah gwaan? Then mi sister nuh come over mi yard yesterday, man. Lord Jesus Christ. And wah gwaan? Pinky nuh rotten, and mi sister nearly fight mi, so mi haffi inna di middle a di fight like a referee. Jesus Christ! Mi Wi-Fi turn off. Alright, now watch out. Tell mi wah gwaan. Maybe a pay mi nuh pay. Yuh see mi haffi inna di middle a di fight like a referee. A so mi haffi a party two a dem youth. Puppy Dan, yuh know seh mi out a road. And mi up a, yuh know Biggs? When woman beat him. No, sorry. When woman fight him. Mi nah, a nuh dis style mi a style. Dis a nuh bout yuh. When woman beat him, Biggs have di bar up deh so. No, yeah. Yes, when woman beat him. Yeah, yes. Him a brown Biggs and mi a di black Biggs. Yes, mi go buy a bag a weed. But through mi stress out, and mi go buy a bag a weed. And mi just seh, "Rum, rum, rum, rum." And mi deh pon di corner. Jesus Christ. One man come inna di shop. When di man come inna di shop, yuh know wah happen? Lord God. Mi hear seh yuh sister tell mi seh. Hold on. Yuh know, so a man come inna di shop. So how yuh a seh yuh hear seh mi sister tell yuh seh? Yuh want mi tell yuh wah gwaan, yuh nuh want mi tell yuh wah gwaan? No, mi a talk. But mi never know seh bed a nuh fi yuh. A quarter pound a bed yuh get. And mama get three. So which man coulda tell yuh dat? Nuh fi mi sister tell yuh dat? No, yuh sister nuh tell mi nothing. Di man seh, yuh sister seh. Who, a neighbor? A whole heap a people live inna di yard, yuh know. Yeah, tenant deh deh. So den yuh waan gwaan over deh? Mi know a who tell him. Yuh see di man weh drive di van from upstairs? Yes, a him. A him tell yuh? A him, 'cause watch out now, now. Di man at di bar seh di man driving di van fast. Yuh see mi? 'Cause him belly inna stir up, and when him run go up di stairs and ride di bike and a come back down, a dat time him see wah gwaan. Yo, yuh know seh a see more fi him dash shot inna him face. Jesus. Mi nuh like informer, yuh know. Touches. Yuh improve, mi friend. Yuh know dat mi a tell yuh. Yuh see, yuh come in, yuh want dash water inna mi face and inna mi mouth, and yuh dash it pon di wall, a same way yuh fi ketch water and go dash inna Pinky mouth. Touches. Mi nuh afraid. Do dat. Man a yard, mi nuh afraid. Up it down. Mi can seh something to yuh? Yeah. Fi a peaceful Jamaica. 'Cause Prime Minister come like him nuh want Jamaica peaceful. Puppy Dan, yuh know seh yuh sister like mi. Yuh must be mad. Yuh must be mad. Yuh cyaan forward inna my family. Yuh mad? Puppy Dan, a weh do mi? Nothing nuh wrong wid yuh, but yuh cyaan forward inna my family, yuh. Dem too mix up. Mi cyaan follow dem deh style. Yo, watch out. Mi a come go back over my yard, yuh know. Mi a come lick. Yuh see right now, mi and my woman kinda deh pon a likkle good level, so mi waan keep it like dat. Mi nuh want mi and her jump off. Puppy Dan, a so yuh a deal wid mi? No, mi just nuh want yuh inna di family. A test mi a test yuh. Yuh see yuh sister, him eye big and him head big. Yuh see all yuh, yuh belly big and yuh head big. All a know a same thing. Look how mi borrow. A so yuh go. Yuh seh man can't get woman, a so dem disrespect dem. Mi nuh want yuh sister. And yuh sister a blush wid mi. Yuh know dem call dem. All a gi mi number, mi tell him seh mi nuh want. Hey, yuh sister nah gi yuh no number. Come out a mi yard. Come out a mi yard. Hey, so now, come out. God a mek Pinky beat yuh. Worry yuhself, yuh hear? A true mi have woman and yuh nah none. But get one woman, yuh nah no woman. Mi and Pinky lock down every night. Why yuh lock down in deh? How far yuh see? Puppy Dan. Puppy Dan. Mek it stay. Mi nuh have no woman. How yuh have dem? Mi nuh have no woman. Yuh see di woman dem come, mi tell dem seh mi have a woman. Mi nuh have no woman, but mi have a woman. Yuh nuh get di drift? Mi get di drift, but so a one a yuh woman. Jesus Christ, Puppy Dan. Alright, alright. Mi buy di slippers, put down. Wipe up inna di mud. Mi nuh waan have no personal woman fi get beat up. So when di woman come, mi tell dem seh mi have a woman, but mi nuh have no woman. Yuh nuh get di drift? Yeah, mi get it. Yeah. Alright, well, yuh too mix. Look more, look more. Puppy Dan, Puppy Dan. Yuh sister. My, yuh see, where my? Puppy Dan, I can't stop, yuh know. Lie yuh a tell. Look how mi kill her. Where? Yeah. La. Hey, mi rate him off. Hey, what if yuh dash? What if yuh dash water inna mi mouth? Go. Go. Hey. Why mi a tell yuh seh, the machine did full up. So yuh can just put it back down fi mi, yeah? Yeah. Yuh good? Yuh miss mi? Mi like how we a live, yuh know, babe. A so we fi a live, yuh know. We nuh fi a fuss and a fight, baby. We fi just a live right. Yuh understand? Mi like when yuh behave nice, yuh know, baby. Mi nuh like when yuh behave extra. Just like when yuh behave normal, 'cause yuh know yuh a mi wife. Yes, mi a behave like a ghetto. No, no stress yuh mind. Mi never seh dat, baby. But yuh just always a behave certain way. Yuh always get ignorant over certain things weh yuh always a beat mi fi certain things, but if it true, mi know mi nuh like put mi hand pon woman. I will never do dat. But babe, yuh know seh bwoy, mi kinda love when yuh beat mi. Yuh just turn mi on, mi a tell yuh di truth. And that's why mi beat yuh, yuh know, 'cause mi just, mi love yuh, yuh know, yuh nuh see it. Yuh love mi? I love yuh more. But yuh know di next thing, babe? Yuh know seh mi feel like seh if mi sister fi a beat him boyfriend, mi feel like dem relationship woulda nicer. Yuh know, so when di relationship nice, all when yuh a pull mi pon di road and something, one bag a excitement. Yuh like dat though? Of course. Yuh know what to be. Yuh know seh mi feel like colouring book bad mind wi do. So dat mi a talk bout. Bad mind fi know seh mi have one woman inna mi life a deal wid mi rough and a deal wid mi soft. Yeah, a corrupt bwoy dat. And she single over deh. And she nah no gyal. Babes, a be a 1 minute then dem man deh gi gyal, yuh know. And yuh know what, babe? Much as how yuh beat mi and something, yuh know, mi never come 1 minute, yuh know. Dat deh nuh run inna yuh family, yuh mad? And yuh know di next thing too, baby? Yuh know mi see bwoy do a try use style. Buy slippers, buy woman slippers and put her in doorway like seh yuh woman in deh. Hey! A lie! Mi seh mi see it, mi haffi laugh to backside. A so yuh life festive, sad and unhappy. Bwoy, mi a tell yuh. Wow. Babe, anyways, I'm gonna look about your dinner. Hello, hello. Come here. Look here. If yuh ever one day think yuh bad, gi mi 1 minute inna yuh bed. And yuh see any gyal out deh weh yuh gi rest a minute, mi a go pop off dem head. Hear? Nothing like dat, baby. Oh. My sugars. Chillups. Bwoy, mi love him, yuh know. Mi love him. Mi nuh like when mi and him a live so happy. Him nuh gi mi di rush deh at all. Him mek mi happy, yuh know. But so mek mi happier more. Di card. Dem kiss mi muma neck back. Lord Jesus Christ, mi nah see good. Dem nuh clothes dem weh mi tell di man seh fi wash. No, man. On. Alright, watch mi and yuh. Wah dat fah? Yuh a jump like yuh hear news. Yuh a jump like is a man come fi kill yuh. Wah mek di dirty clothes dem still deh deh so? Mi wash most a dem last night and mi just lef dem. Mi a seh mi a go wash dem dis morning. Yuh know seh yuh a play wid mi. Wah mek di dirty clothes dem nuh wash? Because mi a seh mi did, mi wash some a dem last night, but true mi tired and yuh gone, gone sleep lef mi, so mi a seh mi lef some a dem deh so fi wash some a dem dis morning. No, so true. From when mi and yuh kinda deh pon one good terms, yuh feel like seh yuh can do whatever yuh feel like. No, babe, mi a go wash. No, yuh sick. Oh, yuh sick now. So yuh a crazy one now. Come on. Babe, babe. Wash di dirty clothes dem. Babe, mi wash di clothes dem, babe. Babe, no. Hey, weh Fab? Babe, weh Fab? Ask mi weh Fab deh one more time. See Fab yah up inna mi nose. If yuh waan come look, yuh come look under yah so too. Nonsense. Move! Remove yuhself. Tranquil. A nuh dat! A nuh dat! Slam mi! Oh, yuh lock up, yuh lucky. Whoa. Mek up dat too, man. Big and lazy like a wah. Mi hear seh yuh a gwaan good a school, man. Yeah, mi a do good. Mi a get 90s. 90s? Up yuhself, mi father, man. Yeah. Mi a buy yuh one ice cream one day. No, no, rum and raisin though. One flavor weh yuh like. Yeah. So vanilla would be good, bro. Alright. But watch out, mi next day off. When a mi day off, baby? Tuesday? Tuesday. Tuesday a school day. Mi have day off Tuesday and Saturday. So next Saturday, mi nuh know if yuh waan come a beach, but if yuh waan come, a no problem. Just ask some money, yuh hear? Yeah. Alright, but gwaan big up yuhself, yuh hear? Yeah, big up. Alright. Respect. Look, yeah, man. Later. Big up, big up. Yeah, dat, baby. Bye, brother. Good, good, get mi dat. Sister. Alright, Pearl. A yuh mi a come check, yuh know. A down a yard mi seh mi da come check yuh, but mi a go check colouring book first. Yeah, wah yuh a come check mi fah? So mi can come check yuh? No, yes, yuh can come check mi, mi a sister, but wah yuh waan check mi fah? A talk mi waan come talk to yuh bout mi woman. Yuh waan talk to mi? Yuh memba seh mi a jacket, yuh know. General, mi can't, no, this is, mi can beg yuh a minute, please. Mi just waan talk to mi sister. Yuh waan mi lef? Yeah. Mi nuh know if mi a yuh sister. Memba seh yuh woman seh wi haffi do a DNA test and yuh never No, tell mi if this a girl inna Brighton. Huh? Wait, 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 wait. A yuh woman yuh come talk to mi bout? No, dat mi tell yuh seh mi nuh waan hear. Mi nuh waan hear nothing bout yuh and yuh woman, 'cause guess what? Other day mi come down deh, and mi a talk to yuh, yuh woman come in, and yuh never defend mi when yuh woman a run up inna mi face, and a seh all type So nuh mean it like a referee a part unu? A part wah? Eh? A part wah? Yuh shove mi out yuh house, yuh know. And tell mi fi gwaan, yuh know. Sister, and then a gone into yuh woman, yuh know. Guess what? Mi know what mi do. Sister, sister, mi a seh di girl dash water pon mi inna bed a while ago. Uh-huh. Dat a nuh my problem. Mi haffi get up and go wash clothes. Yuh know seh di girl, yo, a lef mi waan lef di relationship deh, yuh know. Mi tired a her now, yuh know. It up to yuh wah yuh waan do. Dat a nuh my business. So yuh nuh advice yuh can give mi? A beach mi a come from wid mi and mi man, yuh know. So wi a come a come deh this. Hello, mi, hello. So a laugh, nuh laugh offa mi? A nuh laugh, mi a laugh offa yuh. But yuh a mi bredda, but yuh know, mi cyaan tek yuh fi yuh woman toxic relationship, bro. General. Yo. Yuh feel good in yuhself? Wah yuh mean? Yuh be ashamed of yuhself. This a di only family yuh have. Now look into wah yuh a do, yuh hear? Come on, baby. Yo, sister, yuh know seh yuh nuh rate mi as a bredda though, youth. Yuh don't rate mi as a sister. So yuh rather fi know seh girl over deh and Listen, listen, as long as him nuh kill yuh. Everything alright. Everything good, man. Here. Yuh understand? Everything good. When man waan help, unu nuh waan gi mi help. Well, mi come here, everything good, man. Go on, weh yuh a go deh, man. Everything good, man. Look here. Look at this. Mi like family more, man. That's why yuh man go continue beat yuh and so use him drawers and And dat if mek yuh man beat yuh to yuh relationship, boy. Boy! Yeah, man. Yo, mi inna di bank. Mi soon call yuh back. Mi inna di bank. Yo, if I was a person. Yo, even though mi nuh happy, but mi a tell yuh, yuh mek mi haffi laugh a while ago. But anyways, yuh nuh know seh a help mi weh yuh help mi out though, youth. Puppy Don, mi sick and tired a yuh now. Yuh come like camera. Yuh come like iPhone. Yuh come like A21. Everywhere mi turn, a yuh. Just easy nuh, my youth, a road wi deh pon, dawg. Just listen mi a seh, it's just a advice more yuh gi mi, bad dawg. Yuh see mi? No, mi a ask yuh. Yuh see mi? No, mi nuh see yuh. Yuh know di reason why mi a go listen to weh yuh a seh? Yuh a good bwoy, yuh nuh see mi. No, mi ain't see yuh. Yuh have one smartphone. Mi ain't see yuh. Weh yuh seh gwaan now? Bredda, yuh nuh know seh a fi last night. Hold on, hold this. Smell likkle bit better. Weh yuh seh gwaan now? Yuh nuh know seh last night after mi deh a mi yard, youth, and mama seh fi wash out some clothes. And mi wash out some clothes, yuh know. Mi wash out, cause it's a three quarter a clothes, yuh know. And lef wax some it, yuh know. Hold on. Come like a marathon yuh a run inna yuh relationship, yuh know. Yuh nuh run relay, weh yuh know yuh a run marathon. Puppy Don. Oh God, Puppy Don, man. Yuh a tek it too far, Puppy Don, man. All a yuh a do, Puppy Don. No, dat mi, yuh know di worst part bout it too, youth. Also my panty dem mi a wash a while ago. Lord Jesus Christ, Puppy Don. Puppy Don. Puppy Don. Yuh woman meet inna one accident? No. Weh him hand cyaan move? No. Puppy Don. Him inna coma? No. She's just a abusive girlfriend. She's a abusive girlfriend? Yeah. Puppy Don, why yuh do dat? No. Why yuh do dat? Hey, woman a call up, no. Still out a gate. No, a bank mi deh. Mi deh a MCB. Ah, hear wah gwaan, because mi waan move quick. Wah mi can do? Cause right now mi waan come outta di relation. Mi tired a di girl. Right now, mi cyaan bother wid yuh now, dawg. Dat mi a try tell yuh. Yuh mi seh mi. Hello? Yeah. Hello? Yuh know seh, right now mi kinda deal wid something real important. Yeah, call yuh back. Alright. Jesus Christ. Yo, hear mi a seh now, mi a seh, mi waan come outta di relationship yah, youth. Right now, mi waan do back di girl yah some things weh him do mi. Him deal wid mi too abusive, youth. Right now, mi waan lef. Yuh waan deal wid him? Yuh waan deal wid him rough? Yeah. Stand up. Yuh waan deal wid him rough? Yeah. Yes or no? Yeah. Do dat. Do dat. Yuh waan deal wid him rough? Yes or no? No, dat Puppy Don, dat soft, man. Memba seh woman wicked, yuh know. Puppy Don! Rough! I seh fi deal wid him. Try dat. Try, hold on, tek time, tek time. Try dat. Yuh just tell mi seh dat. Come, man, come on, man. Puppy Don. Come again. Dat a code. So yuh a now, yuh a go go home. Yuh see, if dis nuh work, yuh wah yuh a go do now? Yuh a go wait till him a sleep. Nuh seh mi seh, yuh know. I never yuh tell mi. Yuh smart. Yuh smart. Yuh go home, and if dis nuh work, yuh wait till him a wah? Sleep. Or catch him off guard somewhere. No, him frisky. Him skill. Yuh wait till him a sleep. Yuh see when him a sleep, Puppy Don, yuh use alcohol and put inna him nose. Yuh tie him up. Tie up him foot and him hand. And lef him out. And yuh nuh tie up it. If yuh see seh him nah wake and him a tek too long fi wake, get something. Tickle him foot bottom or inna him hand, mek him wake. Yuh see when him wake, either yuh have piece a board or one belt and yuh tan up over him. Yuh see as him wake, wah yuh a go do? Beat her. Yuh a go tell him yuh mind. Okay. Yuh a go mek him know seh a yuh in charge a now. Mi nah talk Rambo or Commando, yuh know, or Van Damme. Puppy Don in wah? In charge. Go up it down. Mi a do dat. I want yuh reason look while. Mi a, no, mi a. Yuh a informer, yuh know. No, no, mi a. Puppy Dan. A mi reason. No, mi never see yuh. Puppy Dan, yuh see mi? No, mi must seh over deh seh yuh come from. Mi never see yuh. Yuh see mi? No, mi nuh see yuh. Mi cyaan tell when last mi see yuh. Nuh seh a word. Look more. Mi is a man now. What to dem? Feel like seh yuh a go deal wid mi certain way, mi go so. Yeah, coloring book. Job well done. Yo, a such long she tek fi get up, man. Jah Jah. Hello, get up. Get up. Get up. Yuh see how life set? Hmm? Yuh never do it, yuh never know it a come to dis a day, yuh know. Same how yuh treat mi, a same so mi a treat yuh back. Memba yuh a beat mi, and yuh a treat mi like seh mi a likkle bwoy. Like yuh a di mother and mi a di son, eh? And wi inna one relationship. Yuh memba yuh a treat mi, though? Life funny, though. A wah yuh a do? Yuh a go tan yah so fi rest a day. Same so mi a lef yuh. Wah dis? Wah dis a do? Yuh wicked. So, ask inna yuh face. Yuh, a true mi nuh woman beat yuh, hear? Yuh go tan deh so. Wah dis so? How come yuh get fi tie mi up? Wah yuh mean, how come mi get fi tie yuh up? Yuh go tan deh so. Babe, so mi feel so. Wah yuh feel so? Babes, mi Nuh bawl to mi. Cry to God. Mi eye, babes, mi eye. Yo, yuh know seh yuh a one wicked girl. After yuh mek mi a watch Jazz. Yuh wicked to mi, yuh know. After mi wash yuh whole a clothes dem, only lef likkle deh so till a morning yuh get up. Let mi go now, babes. Eh? Woy! Come a real man, hear? Yuh go tan deh so and suffer di consequence. A coloring book tell mi seh fi deh so, hear? Yuh go tan deh and suffer di consequence. Yuh is a abusive girlfriend, but yuh see, true mi is not abusive. Mi just a mek yuh suffer it, hear? Babes. Big up yuhself. Mi feel like mi a go dead. Babes, help! Babes. Babes! Mi feel so. Room, one coloring book. And memba, yuh see a movie yah, it name Abusive Girlfriend. And memba, yuh see role weh mi play, just memba it's a movie, only a movie. 'Cause wi nuh ill-treat ladies inna real life. But dash dat. Memba, Coloring Book TV, for di people and only for di people. And remember, big up di fans dem from long time. Big up di new fans dem and big up di fans dem weh nuh fans yet. One Puppy Dan, room. Big up unuh self, yuh know. One Puppy Dan a represent fi Coloring Book TV. And mi just waan seh big up to all a fans dem weh been a support Coloring Book TV and still a support Coloring Book TV. Big up all a fans dem from inna 14 parish. Coloring Book TV, for di people and only for di people. Big up unuh self. One Puppy Dan deh. Wait, police a come, police a come, come, come.